Kaji awak malam kini ndak ado doh kito bacurito sajo. Nan ka kito curitoan rumah tangga Nabi Ibrahim. Ba mangko itu, Ustaz, Nabi ko pantas ndak ditiru? Pantas. Satiok nabi tu, Pak, nyo agiah gala dek Allah. Nabi Ibrahim sia galanyo? Khalilullah, teman akrab Allah. Ha, cubo bayangkan. Pasti urang elok tu, Pak. Kemudian Nabi Musa, sia galanyo? Kalamullah. Bisa lansuang mangecek jo Allah tanpa perantara Jibril. Tapi tampeknyo spesial pulo. Di ma? Di Lembah Tua. Ya kan? "Hal ataka haditsu Musa, idz nadahu rabbuhu bil wadil muqaddasi tuwa." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wali Nagari Padang Magek, urangnyo gagah masih mudo, indak ado karajo nan barek, kalau kito pikua basamo-samo. Anak kito Camat Muhammad Iqbal Hamdani babini ka Kubu Rajo, tataplah kito taat kapado Ilahi, buliah nanti masuak sarugo. Tu sabanta ko se den karang pantun. Lai sehat sia apak-apak, ibu-ibu? Nanti mati juo. Rasailah nanti. Sasehat-sehat awak, nanti mati juo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi habli minas salihin. Fabasysyarnahu bi ghulamin halim. Falamma balagha ma'ahus sa'ya, qala ya bunayya, inni ara fil manam anni azbahuka, fanzur maza tara. Qala ya abati if'al ma tu'maru, satajiduni insyaallahu minas sabirin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun. Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi, fahuwa khasirun. Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi, fahuwa halikun." Rawahul Muslim. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Nurul Jamiah, Nagari Padang Magek, Kecamatan Rambatan, Kabupaten Tanah Data, Luak Nan Tuo. Mudah-mudahan Bapak Ketua Masjid dan seluruh jajaran beliau tetap bersemangat untuk memajukan jamaah dengan memakmurkan masjid yang indah ini dan tetap jalan pembangunannya agar sampai nanti fisiknya cantik, jamaahnya taat, dan selalu mengadakan kegiatan keagamaan di masjid ini. Amin. Nan kito hormati Bapak Camat nan baru sapakan mamimpin di Kecamatan Rambatan. Baliau urang Kabupaten Tanjuang Barulak, Kecamatan Tanjuang Ameh, itu jalan ka Atar sampai nanti ka Setangkai, taruih ka sinan ka Puncak Pato. Di Puncak Pato tu, kalau ambo wirid, tu teh talua nironyo agiah. Siko aia putiah tu. Ya kan? Mujua lai nyo agiah jo aia putiah. Kok indak, baa. Ya kan? Nan kito hormati Bapak Wali Jorong, Bapak Ketua Bamus, dan seluruh bapak-bapak nan didahulukan salangkah, nan ditinggikan sarantiang di nagari Padang Magek. Dan kita sudah mendengarkan paparan tadi dari Bapak Wali Nagari, di mana peraturan yang akan ditetapkan, mungkin suatu saat keluar perna, ya, peraturan wali nagari. Dan seluruh peraturan itu kita patuhi untuk kemaslahatan masyarakat kita. Amin. Ya Rabbal Alamin. Nan kami hormati niniak mamak, urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Mudah-mudahan datuak-datuak di Padang Magek ko indak panjua pusako. Selalu membina anak kamanakan. Kito hormati Bapak Kapolsek, Bapak Koramil di Kecamatan Rambatan, Bapak Babinsa, dan seluruh beliau-beliau yang kita bantu bersama-sama masalah Kamtibmas di kampung kita ini. Setuju? Polisi bara bana jumlahnyo. Bisa kantua polisi ko kito kapuang mah, kito kabeknyo sadonyo. Kalau basamo-samo, sababnyo saketeknyo. Iya kan? Tapi kito bantu inyo maamankan nagari awak. Lai tadanga dek Apak tu? Gitu. Kalau polisi ko sajo padiam, Apak, ndak talok dek nyo, jumlahnyo saketek, ditembak iko hanyo pacian nan lain. Iya kan? Itu. Jadi, kito bantu tugas baliau, awak ingin nagari awak ko aman, tentram, nyaman, terkendali, ndak ado anak mudo kito nan narkoba. Sabab iko sangaik marusak generasi mudo, namonyo narkoba. Basamo-samo kito untuak maamankan nagari awak dari itu. Semoga Allah membantu kita. Amin. Nan paliang kito muliakan alim ulama. Ambo dahulu banyak baguru jo Buya Mustafa Ali. Urang ma? Iyo, urang Luak nan tuo. Sudah tu Buya Jamaris Aziz. Buya Jamaris Aziz tu kalau jalan bapidato tu, iyo kan lunak suaronyo. Buya, ndak tadanga, Buya. Masin alun angek lai. Kalau lah angek masinnyo, samo jo oto solar, ndak tantu pandakiannyo. Baliau maningga dalam sujuik, salat tahajud, mangaji malam di Padang, mintak antaan dek pangurus ka Sungayang. Aden taragak jo anak den, antaan den ka Sungayang, yo. Indak di Sungayang tu baliau tingga, baliau lah di Payakumbuah tingga. Bab itu, istri baliau maningga kutiko baliau umua 48, nyo carian di jamaah bini di Payakumbuah. A syaratnyo dek baliau, jan mudo dari anak ambo nan tuo. Tu mintak baliau, kok ka mancarian ambo bini. Jan kayo bana, jan miskin bana. Amuah ambo tinggaan di rumah kalau ambo pai ngaji. Ya kan? Itu kata baliau. Jadi, sudah mangaji malam, mintak antaan di Batusangka, parak siang ditelepon dek anak baliau ka Padang, "Buya maningga dalam salat tahajud." Ah, urang gaek nan baduo tu, bahan-bahan pangajiannyo, Pak, tu banyak ambo tiru. Dalam iduik di dunia ko, awak maniru kanyo, Pak. Nampak dek Apak, Apak babini, Apak tiru lo, babini lo, Pak. Ya kan? Itu, jadi iduik di dunia ko tiru-maniru sajo kanyo. Ya kan? Ha, tu. Ado nan kapandaian awak bana. Iyo tu. Bu! Lai iduik yo. Jan lalok dah. Kecek ibu murah maundang Ustaz Viral tu. Sari pakai manajer. Itu kini lah. Kalau dulu indak tu, hanyo masuaklah ni urang ka dalam yu. Kironyo urang Minang ko ado tingga di Amerika, ado tingga di Inggris, ado tingga di Malaysia, ado tingga di Australia. Ha. Ah, sabahagiannyo lah pai ambo tu, sasuai jo jadwal. Jadi, malam kini, alhamdulillah, dapek di Padang Magek. Ambo batarimo kasih. Dek ibu-ibu ko sadonyo lah mandanga di YouTube, kini datang urang gaek ko ka kampuang ibu. Dari bukik ibu lah turun, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang, bakumpua di musajik Nurul Jamiah. Ya Allah, masuaklah urang Tanah Data ko ka dalam sarugo, ya Allah. Walaupun nyo lalok mandanga kaji, ya Allah. Baa mangko tahu, Ustaz, ado jamaah nan lalok? Ambo agak tatinggi duduak. Ya kan? Lah datang ustaz ko, asli nan ustaz nan datang ko. Bisa nanti batanyo-tanyo jo inyo. Sakurang-kurangnyo ado jo nan ka ditanyo ka ustaz ko, beko mah. Ado. Alah babini ustaz baliak. Kan ado nan ka ditanyo tu. Kalau ustaz dalam YouTube tu lai bisa ditanyo? Ndak bisa. Nah, jadi dek ustaz ko lah hadir, jan lalok. Ah, kalau lalok awak tu ndak bataratik awak. Ustaz tibo ka kampuang awak, awak jawek jo itu. Ya. Kaji awak malam kini ndak ado doh kito bacurito sajo. Nan ka kito curitoan rumah tangga Nabi Ibrahim. Baa mangko itu, Ustaz, Nabi ko pantas ndak ditiru? Pantas. Satiok nabi tu, Pak, nyo agiah gala dek Allah. Nabi Ibrahim sia galanyo? Khalilullah, teman akrab Allah. Ha, cubo bayangkan. Pasti urang elok tu, Pak. Ah, kemudian Nabi Musa, sia galanyo? Kalamullah. Bisa lansuang mangecek jo Allah tanpa perantara Jibril. Tapi tampeknyo spesial pulo. Di ma? Di Lembah Tua. Ya kan? "Hal ataka haditsu Musa, idz nadahu rabbuhu bil wadil muqaddasi tuwa." Jadi Nabi Musa tu bisa langsung berbicara dengan Allah, tapi di Lembah Tua. Ndak Lembah Tua tu, Tua. Suatu kampung gitu, di bawah bukit. Ah, kalau Nabi Muhammad sia? Habibullah. Jadi, ndak ado nabi tu nan tak pantas ditiru. Harus ditiru kasadonyo. Nabi Muhammad, sia nyo suruah dek Allah maniru? Maniru Nabi Ibrahim. Ado parentah Allah ka Nabi Muhammad untuak maniru Nabi Ibrahim? Ado. "Qul sadaqallah." Katakanlah, ya Muhammad, yang dari Allah itu benar. Salah satu yang benar dari Allah itu apa? "Fattabi'u millata Ibrahima hanifa." Engkau ikutilah cara Ibrahim itu beragama. Bagaimana cara Nabi Ibrahim beragama? "Wa ma kana minal musyrikin." Dia tidak pernah mempersekutukan Allah. Nah, itu nan ka ditiru dah, Pak. Jangan dipersekutukan Allah dengan benda-benda yang dianggap keramat. Jangan dipersekutukan Allah dengan pohon-pohon besar. Jangan dipersekutukan Allah, awak ka lalu ka sasuatu tampek, kecek urang ado pauninyo sinan. Ah, urang nan lalu ka sinan tu, ah, katonyo, "Nyiak, bari maaf ambo yo, ambo ka lalu siko." Ah, tu ndak buliah tu doh. Tu mempersekutukan Allah. Nyiak tu mukasuiknyo iblis, ko indak jin. Jin jo iblis tu musuah awak, ndak buliah minta izin ka inyo. Jadi, kalau mau berjalan, ada kita yang agak takut, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad." Kalau itu nan dibaco, ka sia awak minta tolong? Ka Allah. Itu nan tapek sasaran. Tembak manantang ka alamaik, turuak manantang ka gujalo, condong marawa ka tapian, condong kasai ka pincuran, tiok tembak ado alamat, tiok condong ado karabahan. Jadi, akidah itu yang betul hanya kita minta bantu kepada Allah. Ado lo tu, Pak, ado batang kayu gadang, ka ditutuah dahannyo, ha, balatak lo kumayan sinan lo. Oh, nyiak, ko kayu ko ka den tabang ko mah, minta izin ka inyiak nan maunyi. Ah, itu mempersekutukan Allah. Yang berkuasa di muka bumi ini Allah. Tidak ada semua makhluk itu yang berkuasa. Andaikan diberi berkuasa, itu kekuasaan temporer. Orang yang berkuasa ndak boleh kita sembah, jin tidak boleh kita sembah, iblis tidak boleh kita sembah. "Innahu lakum aduwwum mubin." Iblis dan setan itu musuhmu. Jadi, jan minta tolong ka inyo. Jan balinduang ka inyo. Berlindung hanya kepada Allah. Ah, itu caro Nabi Ibrahim beragama. "Wa ma kana minal musyrikin." Nah, cik, udah tu. Kalau ibu-ibu, ya kan, salain ka Nabi Ibrahim, baguru lo lah ka istri beliau. Tiru lo lah istri beliau. Bu, ado ndak ibu nan tahu istri Nabi Ibrahim sia namonyo? Sia namonyo, Bu? Sabanyak ko dalam musajik ndak tahu sorang sajo. Sorang juo. Lah salamo ko lo iduik, ah. Sarah, sia nan nyabuik tu? Alhamdulillah. Iko nak urang ko di pasantren sakolah tu. Iko nan di balakang ko ndak sakolah tu. Ndak tantu. Nama istri Nabi Ibrahim itu, a nan ka kami tiru dinyo, Ustaz? Ka ambo caritoan? Iyo. Nabi Ibrahim tu lah manikah jo istrinyo Ibu Sarah ko 75 tahun. Jadi, kalau Nabi Ibrahim tu manikah umua 25, masa pernikahannya sudah 75 tahun, berapa umur beliau ketika itu? 100 tahun. Tapi belum dapat anak. Tamanuang-manuang lah baliau sore, sudah mandi di awak. Sudah mandi sore, tamanuang-manuang Nabi Ibrahim ko. Istrinyo arif. Ini akan kita tiru, Bu. Ibu kalau tamanuang-manuang suami, jan dipadia, eh. Dakek inyo bao minyak GPU tu. Diuruik-uruik tangannyo. Ah, nan uda pikia. Kito bagilah dah rusuah tu, awak kan suami istri. Si muncak mati tarambau ka ladang mambawa ladiang, luko lah pao kaduonyo. Kito suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Jan tamanuang-manuang seseorang dah, bagilah sadiah uda tu jo ambo. Lai tadanga dek ibu tu? Nah, gitu. Jan dipadia se suami tu bamanuang. Nah. Atau nyo taragak kopi jo saka gulo anau. Nah, ditanyoan. Atau nyo taragak teh talua tapai. Atau teh talua niro. Ditanyoan. Ah, kalau istri Nabi Ibrahim tu, ah, katonyo ka suaminyo, "Daim." Urang awak kan sakarek-sakarek namo ka diimbaunyo. Ndak ado Da Ibrahim, ndak. "Daim. Dima gajah manyubarang, Daim, mangko karuah aia di muaro? Dima ampangan aia nan runtuah, mangko karuah aia?" Tu sindiran. Iya kan? Kito lah 75 tahun nikah, Sarah. Alun dapek anak. Ambo ciek se anak dapek jadi laki-laki, nyo angkek lo dek Allah anak ko manjadi nabi sarupo ambo. Jadi ado pangganti ambo. Mandanga kecek suami model itu, Ibu Sarah ko lo tamanuang lai. Ba mangko adinda tamanuang lo? Iyo, Daim, ambo lah lamo koropos. Eh, monopos. Ndak mungkin ambo ka malahian anak. Lah gaek. Tapi ambo caliak urang gaek sarupo Daim ko, sehat, babininyo jo nan mudo, dapeknyo anak. Daim, bialah ambo korban untuak Daim. Korban a? Korban parasaan. Sabananyo iko padiah, padiahnyo di sini, di sini, di sini. Apo tu? Kalau iduik di madu, cik. Kalau minum madu, sehat awak. Kalau di madu, paik. Aba paiknyo? Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek nan tak barubah, di kambang lah cayia tiok ragi. Jadi, urang di madu tu hancurnya di dalam ini. Ya kan? Tapi demi Daim ingin mandapekkan anak, ambo lah gaek, ndak mungkin hamil lai. Ambo izinkan Daim babini ciek lai. Kalau malu Daim malamar, ambo malamarkan. Ah, itu nan ka ibu tiru. Galak iko. Jan galak dulu, Pak. Bara lamonyo nyo nikah? 75, 75 tahun. Aku apak 7 hari tu lah, mini lah, cian. Atau apak ayam namo. Jadi, bilangannyo 75 tahun. Sia nan ka bini ambo, kecek Nabi Ibrahim. Ndak urang lain doh, dah. Ado anak angkek awak. Oh, si Ajir, iyo. Kini nyo lah gadih, taat. Lai kamuahnyo tu, nyo mudo bana. Ambo cubo dulu, cek. Pailah Siti Sarah ko ka Mesir. Jauah tu dak? Jauah, Pak, dari Palestina ka Mesir. Tapi demi suaminyo ingin merindukan seorang putra, pai. Singkek curito, batamulah jo Siti Hajir ko di Mesir. Nyo lamarlah Siti Hajir ko untuak istri suaminyo nan kaduo. Nyo lamar jo bahaso Mesir, ndak dapek di den. Kito pindahan se ka bahaso Padang Magek. Ah, kato Siti Hajir ko malamar, Babunyi badia dalam kabun di dakek Lurah Sigumanti, kanai lah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun, baniaik iyo dalam ati, sajak di taun nan dahulu, kini lah baru ambo sampaikan. Ajir, saya ingin melamarmu untuk istri bapak angkatmu yang kedua. Bagaimana pendapatmu, Dik? Kecek Ajir baitu sajo. Kalau co itu anak gadih ibu ka dipalakian tando amuahnyo. Tapi kalau manangihnyo, ndak. Apa kata Siti Ajir? Kak, sabananyo ambo lah dahulu dari kakak, lah 3 taun nan lalu, ambo baangan-angan basuami jo Nabi Ibrahim ko, apak angkek ambo, tapi ambo takuik kakak ka tasingguang. Batang satanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso ndak rareh ka ambo juluak, kini jatuah sorang di tampuaknyo. Kurang laweh tapak tangan, Kak, jo niru ambo tampuang. Tarimo kasih yo, Kak, akak lah mau berbagi cinta dengan saya. Nyo baleh doh jo pantun bahaso Mesir, ndak dapek di den. Dipindahan ka bahaso Padang Magek. Ah, kato Siti Ajir, kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana kakak manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, Kak. Kak, saya terima lamaran kakak. Oh, baitu galeh tu. Oh. Nyo nan bedo itu. Nah, ditabang kayu di rimbo, disusun kayu di pagu, ditinggang pulo malah ameh, dek ameh sagalo kameh, dek padi sagalo jadi. Padi siarang rang baniahkan, dikaka jo ujuang jari, janji dikarang dimuliakan, padan diukua didapati. Tibo ari jo janji nan bakarang tu, baraleklah Nabi Ibrahim ko ciek lai. Baa baralek? Jo kayu. Ibu apak kalau ka mamparalek anak-anak, ado pitih, jan barutang. Ado urang ingin baralek ko bautang, abih ko sudah baralek, utang tak tabayia, baitu sajo di suduik rumah. Alek gadang pakai organ tunggal, ya kan? Kemudian pelaminannyo nan maha, nasinyo AA Catering, pi bautang. Ya kan? Itu dahulu corek dari tonggiang namonyo, gadang singguluang dari baban. Lai tadanga dek ibu tu. Nyo ibu-ibu ko nak mandasak-dasak awak ka baralek mah. Pitih ndak ado, nyo suruah bautang. Ya kan? Jan manyeso diri. Nan paralu nikah, bukan baraleknyo. Ya kan? Nikah. Ambo mambana, ambo dulu takah induak ambo ndak, ambo pinyo ndak utang tu, ado pitihnyo. Diak, kok diagiah se untuak den pitih untuak apo tu, buliah den bali lamari kan, sabab bini ko ka dibawo ka Padang. Ha, buliah den bali rumah kan, jadi pitih untuak baralek tu, ndak jadi baralek tu, mandoa se awak. Ha, ndak amuah bia. Aden iyo ka baralek jo, awak ang anak nan tuo je. Kironyo iyo sero jo baralek tu pakaian marapulai. Awak duduak baduo, bini ko anak mamak lo lah tau awak sajak ketek. Baso ka baa ambo ari nak malam. Bapak-bapak. Awak sadang basandiang tu nyo pantun ni di urang. Ah, kecek urang. Anak daro jo marapulai bak talam jo tunuang saji, bak kapuran jo saoknyo, sikua ikan sikua kulari, samo tajalo kaduonyo, ciek bulan ciek matoari, samo bacayo kaduonyo. Ah, bini ambo tu rancak lah tu, Bu. Ko manuruik ambo, ambo ndak mintak persetujuan ibu dah. Iya kan? Manuruik ambo nyo rancak. Bu! Oh, Bu. Lah pulang Nabi Ibrahim ka rumah istri barunyo tu, inyo ka masuak kamar panganten, mandoa. Doanyo ko lah ambo baco tadi, "Rabbi habli minas salihin." Berilah saya anak yang saleh. Apak-apak kalau ado nan ndak mambaco itu salamo ko, buliah juo awak lah baranak bacucu ko mambaco itu, Ustaz? Buliah. Anak nan lah ado tu nan kito doakan. Nan baru nikah jan lupo, masuak ka kamar panganten tu baco doa. Kalau Ibrahim nan kini banyak lupo, Pak. Tibo di pintu kamar panganten tu, akanyo lah ilang. Ndak tantu nan kanyo baco lah. Atu mangko banyak anak kini ko bantuak sirangkak. Disuruah bajalan ka muko, nyo ka rusuak. Lai buliah ambo tagak sabanta? Ado sirangkak, taluanyo lah manateh, tu lah lahia anaknyo. Batanyolah apak sirangkak ko ka anak nan kalua dari talua ko. Yuang. Iyo, Yah. Lai ang paratian Ayah sajak ang kalua dari talua, cek? Lai. Baa Ayah nampak dek ang? Ayah madok, anu namonyo ka sinan? Tampek urang basalawat ko, ah? Hah? Acok dipanggia-panggia urang, urang basalawat tu. Alat musiknyo dulang. Ayo, a namonyo? Ayo. Ayah madok ka sinan, pi jalan ayah arah ka Ombilin. Lai tahu ang mangko co iko jalan ayah? Indak tahu doh, Yah, kami kan kalua dari talua. Iko dek kakek ang indak mandoa kutiko ka masuak kamar panganten. Iya kan? Ha, co iko jalan ayah kini. Kini kok nyampang waang gadang, babini ang, masuak ang ka kamar bini ang, baco doa Nabi Ibrahim. Jadi nak, jadi kecek anak sirangkak. Lah mati apaknyo, lai barubah jalannyo sampai kini. Karano apaknyo mairiang, anaknyo mairiang. Jadi kita tirulah Nabi Ibrahim. Ambo yo ndak ado baco itu lai, bini ambo ndak ado. Anak nan lah ado, sagan ambo doa lai, "Ya Allah, anakku yang laki-laki, ya Allah, bahagiakanlah dengan istrinya. Panjangkan umuanyo sarupo ambo, ya Allah. Sehatkan badannyo, murahkan rasakinyo, ya Allah. Agar dapat dia mendidik anaknya jadi orang baik dan dapat dia saksikan anaknya berumah tangga." Ambo itu mandoaan anak nan lah ado, Bapak. Nan padusi ambo doakan supayo nyo bahagia jo suaminyo. Nan laki-laki ambo doakan supayo bahagia jo istrinyo. Jadi anak cucu ambo nan bujang-bujang, kalau kalian bujang lo baru jan dibaco doa tu, payah mandoa tu. Babini dulu, baru baco doa. Awak ndak babini, "Rabbi habli minas salihin." Darah aia mato ndak ka dapek. Ha, babini dulu. Baa caro mancari bini ko, Pak Ustaz? Awak pamalu. Tunggu sajo madoan. Calon ko duo, Pak Ustaz, ciek itam manih, ciek kuniang lansek. Awak ragu mamiliah. Murah caronyo, salat istikharah. Nah. Salat istikharah lah tigo kali, Ustaz, tapi ati kanai kaduonyo, nikahi kaduonyo. Jan banyak nah pikia. Jadi, satahun sasudah itu, dapeklah anak. Sasuai jo parmintaan baliau, "Rabbi habli minas salihin." Iko nan ka ditiru. Indak anak jadi camat, anak jadi bupati, anak jadi dokter, ndak itu diminta ka Allah. Itu sasuai jo pendidikannyo. Jadi, kalau dapat kita anak saleh, ya kan, jadi menteri kelautan dia, maka laut tu ndak kanyo sertifikat. Iya kan? Kalau inyo jadi menteri BUMN, ya kan, ndak akan dia jadikan sapi perahan BUMN itu. Kalau dia menjadi menteri perminyakan, dia akan mengusahakan bagaimana mengelola minyak mentah tidak diserahkan ke pihak luar lagi. Lah bara awak nyo aja di Caltex, kemudian barubah jadi Chevron, kini lah Pertamina, tapi mengolah minyak masih tenaga luar negeri. Disampailah anak nan lah lahia ko ka istri tu. Sarah, kito lah dapek anak, Diak. Jolongnyo ibu Sarah gembira, tapi sudah tu nyo manangih. Kenapa? Nabi Ibrahim memang sudah dapat anak, tapi dengan istrinya yang baru. Ya kan? Jadi rancak lo istri kaduo ko, Bu. Barancaknyo ko, Ustaz? Istri baru tu tapi. Kalau istri pertamo, istri usang. Itu keuntungannya. Tu ko banyak padusi, "Bang, ambo kanai ati ka bang, bang. Biarlah saya yang kedua." Banyak padusi macam itu kini. Iya. Mancaliak ibu Sarah ko rusuah-rusuah sajo, disuruah Nabi Ibrahim ko mamindahan istrinyo ka Makkah kini tu. Di Mekah itu urang langang baru. Kenapa? Orang banyak meninggal ketika banjir Nabi Nuh. Dilatakan istri di sinan. Jauah tu, Bu, dari Palestina ka Makkah. Jauah tu, Pak. Dengan bekal yang sedikit. Setelah itu, Nabi Ibrahim pergi lagi ke Palestina membantu Nabi Lut. Nabi Lut tu keponakan beliau. Umat Nabi Lut tu umat yang suka berbuat dosa. Belum ada dosa yang seperti itu mereka lakukan. Ndak ado dilakukan urang sabalun itu lo, sajak Nabi Adam. Apa dosanya? Nan padusi ndak amuah balaki jo urang laki-laki. Padusi ko nyo ingin nikah samo padusi se. Nan laki-laki ndak amuah babini jo urang padusi, nyo ingin samo jo urang laki-laki pulo. Kini dinamakan orang LGBT. Jadi, kalau ada penyakit LGBT itu, tinggalkanlah. Itu lebih besar dosanya dari zina. Kenapa? Orang tidak khawatir pasangannya itu akan hamil karena sama perempuan, karena sama laki-laki. Iko nan ka dibantu dek Nabi Ibrahim. Apa kata Siti Hajir? "Bang, abang kembali ke Palestina karena kangen dengan kakak atau pergi berdakwah?" "Saya pergi berdakwah." Nabi Ibrahim manangih, Bapak. Istri-istri baru, anak baru lahia, ditinggalkan dengan bekal yang sedikit, teman ndak ada di sana. Ya kan? Apakah Siti Hajir tidak mau? Dia mau. Dia tahu profesi suaminya sebagai rasul. "Bang, kalau abang pergi berdakwah, saya rela menunggu di sini, kapan pun abang pulang." Sekarang, kapan Nabi Ibrahim pulang ka Makkah mancaliak istrinyo jo bayinyo nan umua babarapo bulan ditinggaan tadi? Setelah Ismail berumur 11 tahun. Sabar Siti Hajir tu, Pak Ustaz, bukan sabar lai. Dia memahami suaminya Nabi. Apakah ndak makan, ndak minum dia selama 11 tahun? Tidak. Kenapa? Dia berusaha. Ya kan? Jadi, kalau ndak ado nangkodo ka mambawa kapa, jurumudi maju. Saya kurang tidak setuju sama sekali kalau perempuan dikatakan lemah. Ya kan? Sudah mampelongan Ka'bah, malam lalok samo jo anak, tibo mimpi. Mimpi ko manyuruah dabiah anak. Ya Allah. 75 tahun nikah, Lah umua 101, baru dapek anak. 11 taun umua anak, awak barencana anak ko jadi nabi, kironyo suruah dabiah dek Allah. Aniang se Nabi Ibrahim. Ndak nyo danga mimpi ko doh. Malam baisuak, ndak lamo lalok doh lah mimpi tu baliak. Itu jo mimpi baliak. Aniang jo Nabi Ibrahim. Ah, dinamokanlah hari itu hari Tarwiyah. Hari manunggu, ah, nan ditunggu. Apakah benar ini mimpi dari Allah atau dari iblis? Malam katigo baulang lo baliak. Ado sampai ka urang rumah lai, karano anak-anak baduo hajir. Iyo, Bang. Abang lah tigo malam bamimpi, Diak. Untuak korban taun kini, anak awak ko nan disuruah dabiah. Ka ganti kambiang jo jawi, baa pandapek Adinda? Memang Siti Hajir tu luar biasa, Bu. Walaupun anak tu ciek lo baru, inyo mudo baru, ya kan? Tapi nyo ndak cameh. Ah, katonyo ka suaminyo, "Bang, kan ado urang mangecek mimpi ko kadang-kadang pamenan lalok, kacimpuang pamenan mandi. Abang caliak lah dahulu. Kito caliak samalam lai." Ha, tu di bana lo kecek isteri ko, Pak. Bayuyu namonyo tu. Musyawarah jan nan kalamak di awak teh. Didanga lo usul urang rumah ko. Tu mangko urang rumah ko mitra dalam rumah tangga. Ndak boleh suami mangawik abih, mamancuang putuih, mamakan kanyang. Iya kan? Kita bawa isteri kita musyawarah. Ah, sabagian urang ndak, bak nyo pacian pinggang, den kapalo rumah tanggo atau kau? Itu Firaun awak namonyo. Ah, ubahlah parangai lai. Lain tadanga dapek tu. Ah, didangaan kecek isteri ko. Tapi malam baiko baulang lo mimpi tu baliak. Ajir. Baulang mimpi tu baliak, Diak. Baa ka ko? Mungkin iyo itu dari Allah mah, Bang. Ati-ati salah Abang manyampaikan ka anak awak, umuanyo 11 baru. Kok tasingguang nyo beko, cek. Dicarilah kato-kato dek Nabi Ibrahim. Dek indahnyo kato-kato Nabi Ibrahim tu diabadikan dalam Quran, dalam surat As-Saffat ayat 100 sampai 111. Apa kata Nabi Ibrahim kepada anaknya? "Ya bunayya, wahai anak buah hati ayah, buah hati limpo bakuruang, tali niaik labuhan cinto, bintang sumarak paratian, balahan nyawo badan diri. Ayah lah tigo malam bamimpi, Nak. Ah, mimpi ayah, ya. Fanzur maza tara, apo nan ayah liek di dalam mimpi tu? Anni azbahuka, rasanya ayah disuruh menyembelih engkau untuk korban tahun ini. Fanzur maza tara, bagaimana pendapatmu, Nak?" Tu kan ndak paksaan tu doh, Pak. Kalau itu kecek Nabi Ibrahim, ah, Ismail. Waang ko darah dagiang den. Aden ayah ang, kecek Allah waang didabiah. Amuah ndak amuah ang tengkurak ang den pisahan jo badan ang. Ah, itu paksaan tu. Bisa malawan anak kawan. Apa jawab anaknya? Anaknya tadi diminta anak saleh. Dijawab dek Allah, "Fabasyarnahu bi ghulamin halim." Diberi dia anak yang penyantun. Tandanya santun, apa katanya? Qala ya abatif'al. Ayah, kerjakanlah. Ma tu'maru, sesuai dengan perintah. Satajiduni insya Allah minas sabirin. Insya Allah, ya, ayah ka mancaliak ambo saba manarimo. Ya Allah, anak 11 tahun tu, Pak. Ambo anak ambo balimo, Bu, nan nomor tigo marantau di Jakarta. Itulah nan pagarah, itulah nan panggalak, itulah nan mampagarahan awak, itulah nan panyantun. Tiok ari ko ndak tempo batanyo doh, Pak. Ya, ayah pai mangaji, jan diposir nah, nak, ya, hati-hati yo, ya. Nyinyia anak tu batanyo ka ambo, Pak. Walaupun iduiknyo sadang elok, Zek, tapi baju kokonyo kirim ajo untuak ambo. Iyo kan? Tapi kok ka didabiah mungkin ndak amuahnyo. Nyo namonyo si Patli. Patli, iyo ya. Ari Rayo Haji taun kini ko, ayah bamimpi sarupo Nabi Ibrahim nah. Bamimpi ayah untuak korban Patli nan nyo suruah dabiah dek Allah taun kini, sabab Patli nan lai agak banyak dagiang, ba pandapek Patli. Mungkin nyo ndak ka bangih doh, Pak. Cuma nyo baliakan etong ko, ya, ayah kan lah 73 taun, lah ka mati juo lai. Ayah kan lai gapuak doh. Ko ayah tu didabiah. Ah, jawab, Pak. Iyo kan? Iyo kan? Kini lai anak jo disuruah dabiah? Lai? Indak. Ba mangko sampai indak? Ah, danga ni ko. Nabi Ibrahim tu iyolah kanyo dabiah anaknyo ko lai, Bu. "Falamma aslama wa tallahu lil jabin." Tatkala keduanya sudah berserah diri kepada Allah, istri sudah izin, ayah sudah bulat tekad, anak sudah mau, lah dilatakan kuduaknyo di ateh batu di Mina, daguaknyo lah diangkek, kaki jo tangan lah dikabek, pisau lah diasah tajam-tajam, ganggang sapadi, pisau kalakek di lienyo. Allah maimbau Nabi Ibrahim, "Wa nadainahu ayya Ibrahim." Kami memanggil Ibrahim. Apa panggilan Allah? "Qad saddaqtar ru'ya." Sungguh engkau mau menjalankan perintah yang hanya dalam mimpi. Ambo picayo, Ibrahim, engkau lebih cinta kepada saya daripada cinta kepada anakmu. Walaupun dalam mimpi engkau namuah, anak engkau namuah, istri ambo namuah, istri engkau namuah. Inna hadza lahuwal bala'ul mubin. Ini hanya cobaan. Anakmu itu akan menggantikanmu jadi rasul. Saya menyuruh sembelih hanya ujian. Bukan sebenarnya anakmu ini akan jadi rasul sesuai dengan cita-citamu. Jadi, kalau ndak jadi anak ambo didabiah, nan ambo dabiah lah, ya Allah. "Wa fadainahu bidzibhin azim." Kami tebus anakmu dengan seekor kipas yang besar, dagingnya banyak, dia bersih, didatangkan dari sorga. Ndak samo jo kambiang urang Padang Magek tu, lapeh lai, masuak ka dalam parak urang, makan bungo urang. Iyo kan? Ha, ini bapak. Ko kambiang dari sarugo, ndak ado mancilok bungo urang. Sabananyo kambiang tu ndak salah doh, Pak. Urang nan punyo ko nan salah. Kambiang tu dikabek, lai tadanga dek ko tu. Abih jaguang urang tu nyo. Inyo ndak tantu di kambiang tu, tu doh. Iyo kan? Ah, kalau kambiang ko maambiak jaguang urang, urang berang, lai halal jo dagiangnyo? Jawablah. Ndak halal dagiangnyo lai, urang maupek ka awak. Padi urang nyo makan, jaguang urang nyo makan, bungo urang nyo. Nyo ndak barakah. Tapi urang nan punyo labiah ndak barakah lah, kan. Nyo lapeh se kambiang tu. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, apa kata Allah lagi? "Wa tarakna alaihi fil akhirin." Kami tinggalkan nama baikmu untuk dibaca oleh orang Islam sesudah ini. "Inna kazalika najzil muhsinin." Inilah pembalasan saya kepada orang yang sangat patuh kepada saya. "Innahu min ibadinal mu'minin." Sesungguhnya Ibrahim itu adalah hamba saya yang paling mudah-mudahan, Pak, dengan patuh kito menjalankan perintah Allah, sarupo Nabi Ibrahim disayangi Allah tu pulo, Allah sayang ka awak. Perintah korban tu kan singkek sajo, Pak. "Inna a'tainakal kautsar." Sesungguhnya engkau telah diberi nikmat yang banyak. Kalau di Riau sabalah ka sinan, a nikmatnyo? Sawit. Di ateh minyak, di bawah minyak. Negara Arab tandus, tapi di bawahnya kaya dengan minyak. Ah, tu nikmat. Di Batusangka, kaum muslimin, tanahnyo subur, lado, tomat, sagalonyo tumbuah subur. Tu nikmat nan banyak. Di kampuang ambo baitu pulo. Tapi ado babi jo karo mamakan, Ustaz. Ado bisa diubek babi jo karo tu, Pak? Ndak masuak nyo ka ladang awak tu. Baa tu? Cari karambia di cempong tu, paek gampek, latakan di suduik, andak masuak ciliang ka dalam karambia tu, tu. Itulah curito kito malam kini, mudah-mudahan bermanfaat. Kalau ado nan salah tu dari ambo sado. Nan bana dari Allah. Buliah ambo bapantun ciek lai? Dima latak jalan ka Taluak, dakek simpang Koto Lua, di balakang Kampuang Kuranji, tasabuik sumuanyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ha, pulanglah lai. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.